O jorao nwng bai kok sa kheno khakchangma phaio khao. Hi guys, ang noni khachuksa Manik Debbarma. Phainai 12 tarigo jotoni bagwi no belai ni koktwma kaham. Abo hwnkhe kaisa toke phiyokjakna thangwi tongo chini the best director comedy chini Mrinal Babuni. Hwnkhe abo hwnkhe Imang 3. Hwnkhe o Imang 3 no norok jotono naina bagwi koinai. Abo release wngnai nini Rabindra Bhavan number 1 hall o. Aboni yagulo 13, 14 Mukto Dwaro norok nai mannai. Hwnkhe jotono koinai naina bagwi. Tei chini aro je cast khainai rok borok wngkha Abhishek, Tonusri, tei belai kheno comedy khainai kwrwng chini Lila tei Hamari. Borokni tei casting kwbangma tongo, hai phano ang je main main lead je khainai bono mung sai rwkha. Ang to belai naina bagwi exciting jak, to norok bo phaidi, jotono pal baksa khe naina chini o Imang 3, tamo himala imang nini ani jotoni imang. Thank you, bye bye.